Tapu 25 fu a mun ya te wi o go poti wi sten, a de so taki ibriwan sama mu holi den weti fu a stembureau. A de so taki yu á mag diingi sopi dungu da i kon taki yu o kon fu stem. Nono. I mu holi rekening taki, i mu solugu taki tapu a dei fu stem yu á mag diingi sopi, bika efu i kon de, ne i de dungu dungu, da yu á o kisi a okasi fu go poti yu sten. Ala sama mu de anga wan kiin fusutan te yu e kon fu kon poti yu sten. Owktu a de so taki yu á mag tyai wapen ofu saapu sani ofu sani di i sa gi wan taa sama mankei te yu e kon na a stembureau. Ala den sani de fika den na osu. Owktu efu i wei wan moi aigaasi, den enke fa bakaa tongo taki zonnebril, ofu i wei wan helm a yu ede, kande den sama di e rei bromfiets anga den sowtu sani de, te yu kon i mu puu a zonnebril fu yu anga yu helm fosi yu kan go a ini a stemlokaal. A de so taki te i kisi a stempampila fi i fi i go poti i sten, yu á mag meke foto fu a stempampila fi i. Efu toku so i meke foto gi a stempampila fi i, da a stempampila fi i ya den o keur en af, dati wani taki a ná o tel mee. Efu a de so taki di i go a ini a stemhokje, a ini a pikin faki fu go poti yu sten anga yu stempampila, ne i meke wan fowtu, da i mag kisi wan stempampila fu DNA anga wan stempampila fu RR baka. Owktu baka te yu poti yu sten, te yu kaba kleur en gi den sama di i wani, yu á mag waka gwe anga a pampila di i stem ye. I musu lever en, i mu poti en a ini den gaan bakisi di den o poti ape fu yu poti a stempampila. Efu yu waka gwe anga en, skowtu sa sooto yu. Efu a de so taki wan sama akisi yu fu yu poti en sten gi en, wan sama di enseefi á man fu go na a stembureau, ne a akisi yu taki, a sikiifi a papila taki na a sama ya mi wani fu go poti mi sten gi mi. Yu á mag poti sten gi moo enke tu sama. Dati wani taki tu sama á mag akisi yu fu go poti sten gi den. Wan kodo sama, wan sama i mag stem, i mag poti sten gi wan kodo sama. Dati wani taki wan kodo sama mag machtig yu fi i go poti en sten gi en. Efu a de so taki baka te a wan sama aksi yu kaba taki, di a dei o doo, go poti mi sten gi mi baa, ne wan taawan kon aksi yu taki, miseefi be wani yu poti mi sten gi mi tu ye. Da i mu taigi en taki nono, wan sama aksi mi kaba. Bika efu i kon ne i wani poti sten gi tu sama, gaanlanti ná o meke yu du en. Owktu a de so taki efu moo enke wan sama machtig yu fu go poti den sten na tapu 25 fu a mun ya, dan a de so taki skowtu sa sooto yu. Ne meke i musu holi rekening taki wan kodo sama mag machtig yu fu yu go poti en sten gi en na tapu 25 fu a mun ya di e kon de.